hnub no kuv ab thaub no thiab peb yuav pais yawm ntses na. Wb twb npaj tiav tag lawm, tos dab laug lawv tuaj thiab tos peb tug lawv tuaj ces peb yuav mus na. Lawv kiag hauj lwm no ces maj ceev li ceev xwb. No tseem tsis muaj vacation, tsis muaj weekend ntau thiab ces tsam lub season dhau thiab na, tab sis twb mus koom lawv. Qhov no ces waiter xwb na, qhov no na. Wb cov khob cov nqis hauv dej na. Niam ib ce ho txiv ib ce na. Ces nqa taws ub no mus rauv thiab. Yog rau qhov no heev na ces pem mas lawv tsis pub rauv taws, yog koj cia li rauv ntawm cig loj loj ces peb mam rauv rau hauv no xwb, rau qhov ib chim li thaum ib tag hmo no mas nws no heev na ces peb tsis tau coj mus rauv na, ok. Hnub no tshav ntuj zoo kawg na, hnub no huab cua zoo. Li coj nej mus saib saib li cas. Tam sim no tom npaj zog xwb na. Thov kom tau ob khub lawm nqa los tsev na. Npaj peb yuav pais lawm. Ib pliag pais seb laib ntses li cas thiab peb ho los zem cas mam thaij rau nej sawv daws saib dua na. Lub net no na, peb lub net no lub kaum, 12 feet na, 12 foot. 12 foot los, ok. Peb pais li cas mam thaij dua na. Peb tuaj tau yog 1 xuab moos lawm tam sim no na. Peb tuaj 2 xuab moos. On the way peb tuaj no mas Hmoob tuaj coob tiag tiag. Tib co maum Tundra truck es thauj khoom tuaj yawm ntses nkaus nkaus xwb na. Pom lub tiag Hmoob ces ntsawm nkaus koj ntsia ntsia kuv kuv ntsia ntsia koj xwb na. Hmo no mus seb yuav muaj lub li cas, seb lej yuav tawm siab los tawm qis na hmo no na. Peb yuav yawm kiag tim cov choj tim no. Hmo no peb pab team coob kawg hmo no. Koj tes tsawg lub vam no. Hmo no peb yuav nqa, muaj tiag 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 nqa plaub lub no, dab laug yuav nqa ob lub ntxiv tuaj no tab sis peb nqa txhua rau tau peb lub xwb, peb lub xyoob sab txaus. Txog kiag no, peb mus seb nej coob npaum cas na. Tam sim no peb tab tom hla choj kiag na. Tus choj ntawm no ces peb yawm kiag hauv xwb na. Peb yawm kiag tom no xwb na. Nej puas coob? Ua yuav, neeg tub sawv zaws hauv a. No, txoj kev no neeg coob mus no tsheb puv tas li os. Siv nees no, ntuav teb, peb yuav mus nres lub teb chaws twg os? Ib pliag nej los na, nej los mus nkag nce qhov kev muaj cov xi mas no tawm rau saud xwb mas. Peb yuav nres qhov twg li, tsis muaj chaw li cas los. Kuv muab no nej drop no xwb na, kuv muab nej drop no kuv mam mus nres parking na, ok. Nej mus nram qhov no rau tod na. Tam sim no kuv ab thaub muab peb tso tseg pem kev peb los na, ces peb los mam chaw ntej. Rog tiag tiag li lawm. Nyob pem tsev kub li kub na es peb tso AC na tuaj txog no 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 tuaj txog no hnav tsho tim no xwb lawm. No, kuv ab thaub nrog Hmoob tsev luam no tab tom los mam chaw. Nws mam qhov chaw no rau peb na. Tuaj mam chaw nuv ntses mam mus no khij mus nkawd yau khij. Nws mam tias peb nyob qhov pem tus pa nws txho no ntawm no, ti nkaus puag pem no. Ces muab peb cov khoom los teeb puag pem lug rau ntawm pas dej no. Koj saib Meskas tub tuaj, lwm tus muab kiag lawv lub vas coj mus rhab kiag rau tom no. Yog tsis ua no ces ib chim ces peb li vas tuaj txog ces peb tsis tau chaw li. Peb mam tau chaw ib chim. Tsaus ntuj ces mam yawm xwb na. Tam sim no ces peb ob lub tsheb peb tuaj txhij tag na. Peb tuaj txhij tag ces peb tseem tab tom tos dab Muab Tiag thiab txiv hluas lawv, tseem tshuav ob lub tsheb tseem tuaj tom qab no na. Ces pab pem no, pab pem no, pab chim yuav khaws ntses na. Pab qhab nab no peb tug pem no chim yuav khaws ntses na. Pab no yuav khaws ntses na. Ho kuv thiab pab tom no thiab ob tug nqis nram pas dej nrad ces peb yuav nqis hauv pas dej na. Tam no, tam sim no tsawg moos ne? Tam sim no ces tab tom qhia peb ob tug me nyuam no xyaum na. Ib tug yog Tais Yeeb tus tub, ho ib tug yog kuv tus na. Nkawd thawj thawj zaug xyoo no thawj thawj xyoo nkawd tuaj ces peb tseem qhia nkawd tias yuav ua li cas no na. Ab, nais khu no tab tom los qhia ob tug me nyuam student no na. Ces tam sim no ces peb tseem tab tom tos tsaus ntuj ces nqis tes xwb na, tam sim no na. Tam sim no pab no mus yawm na, tab peb yawm tau me ntsis. Ua, nej os, ua. Tsis tau muab. Tos tib pliag. Sim kiag tam sim no tsis tau lawm. Ok, ces thib no txiv hluas siab nkawd tuaj na. Tuaj, peb tuaj txhij na tam sim no. Ces tau nqis tes xwb na. Pab no yuav haus me ntsis energy drink no. Txhab roj kom muaj zog no mam li nqis tes. Lub vas koj puas zoo? Lub vas puas zoo yom? Lub vas nyob zoo os. Ok. Ces lub no ces kuv hau ntej na, no ces peb hau kiag ces peb ua ib pas na thiab qhia hais tias koj mas zos xwb los. Qhov no los ntaus sam me ntsis roj rau na ces lawv mam li. Tim pem twb pom koj ntsej muag. Ces yog kuv thiab dab laug wb represent tuaj ua. You guys get a, coworker. You guys get a referral bonus, so another one. Ces thaij hmo no peb cov txiv neej uas yuav nkag hauv dej ces muaj coob npaum li no tiag na. Tib pab thaj ham yuav nkag hauv dej na. Hu txav pem no, hu txav pem toj, txav pem toj pem no. Hey, peb tua fais li no yog come this way, curve no los tuaj cov ntses xuas no. Niam tais, tus muaj lub vab tshau ne niam tais. Ces ua li no, ces ua no, ua yuav tsum laib na, lwm zaus Nyiaj nkawd thiaj nrog wb tuaj, Nyiaj nkawd thiaj rov qab tuaj rau. Kuv thaij rau, kuv thaij rau. Tias peb muaj peb lub nej, nej yeej tas mas. Peb muaj, lawv twb los, Yij Xyooj lawv twb los ntawd os. Yij Xyooj lawv twb los ntawd. What time is it right now? So we know. Tsis paub li cov no. It's 21. 21? 21:30. Perfect. Ces coj mus peb coj. Tsuj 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 tsuj. Nej pab tag koj qab mus dua. Tsuj tsuj. Ub, tau ntau pem no. Yeah, there's some right here. It's not crazy yet, but it's coming. Nice, still young. Nice, still young. It's coming. Probably 30. Wb Hmoob Nplog na. Tam sim no wb yog Hmoob los tim ub, wb thaij cug no. Ua, dhia cas ntawd. Ntses nti chua tsis no xwb na. That's a good idea. That's good. Ib zaug 20 30 tus, ib zaug 20 30 tus ces yeej tau thiab mas. So try to go straight and go east a little bit and then do a clockwise, come straight. Yeah. Ub, hu pab na hu na. Tsuj tsuag pab pab. Ub, tsuj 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 ces. Tsuj tsuag lub pas tom no los thiab na. Ua yog lub tom no dawb paug thiab no. Li nti hauv. Ua yog tsuj tsuag lub no. Ua tsuj tsuag no. Ua thib no npe ntsuag thiab nyiaj nkawd thib na. Yeah, look at that. Don't keep it tight. That's how we do it, man. Cov no cov txiv xwb, cov maum tsis tau tuaj. Ua cov pem no thiab maiv. Oh, what, am I still on live? Yep. So that's my net right there. Me and my, Ib vas tau ib tais, yus luag ib tais no na, kawg kawg kawg. Ces no peb thiaj muaj siab na. Oh, that was you, that was you, yeah, huh? Oh, she start carrying like that? Oh, no, no, no. Tsuas xav kev lub vas thib ob los. Mama, no, don't pull it. Okay. Good. Okay, hais kawg, hais kawg, hais kawg. Freestyle, guys. Tuaj na, nej 2025 na, peb rov qab tuaj txog na. Saib lawm hauv Facebook tam sim no yog peb ntag. Lub quav yuav yog no yog. Good pull, yeah. Assembly line. Ua lawv xyov niag me nyuam yaus no. Khaws tsis yeej li hauv lawm. Peb peb lub vas no mas peb saib khaws tsis yeej li. Sib ob niag me nyuam yaus. Ob niag me nyuam yaus no tau. Txog no ob tug niam tais los pem no khaws tsis yeej li. Kuv cog pab tom no los thaij pab tom no tso. Ok, tam sim no dab tsi ne, lawv niam tais lawv coj los ci ntses peb noj na, peb nqa tau lub ka tham no tuaj ua no na. Ok, ho pab tom no ces xyov los txog qhov twg los yuav noj qaub xwb xwb no yuav cas lawm. Hmoob ces txog qhov twg ces Hmoob kitchen nyob no na. Laib los, ua tsuag tsuag lawm tias laib ntses twg thiab no lawm. Assembly line na. Ua mas koj lub tsho nrog kua. Tam sim no tod yuav ua qaub thiab. Qhov puab no tshaj plaws noj hmo ntuj. Laib los? Ua lawm khaws ntses lauj. Nkawd mas cov nkawd mas khaws, mas khaws, mas khaws, ok. Ua rov qab tuaj lawm, rov qab tuaj pais lauj. Ho cov ci ntses ci ntses, ho cov mus khaws ntses los khaws na, lawv tab tom mus rub kiag tau ib batch tam sim no na, tau ob peb tug. Tuaj rov qab tuaj lawm, rov qab tuaj lawm, rov qab tuaj lawm, rov qab tuaj lawm, rov qab tuaj lawm. Ib phau yuav tau me ntsis no, tam sim no nws slow na, tam sim no nws slow lawm. Tam sim no nws rov qab slow lawm. Tam sim no ces tiav na. Tam sim no tiav ces no na. Muaj kaus suab, muaj qaib vos, muaj mov nplaum thiab mov txua tib si na. Xyuas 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 na. Peb noj mov tag ces zoo nkaus li ntse me ntsis sib ces tsam no peb nyuam qhuav rov qab los pib dua, rov qab los pib sim saib puas laib dua na. Suav suav suav, pab tom ko tau tsawg tus? Taij suav koj tsuj tus ntag lawv pab tom koj lawm, lawv yuav ua thiab twb ib tug swb. Sib tug ces ib yeej. Ob tug xwb yog los. Cov no tuaj sib sib heev cov no. Tsib tug, tsib tug, rau tus, yog nkawd tseem yeej wb yog.